Şener Bey'e bakmıştım ben. Buyur kardeş. Şener Bey. Kim soruyor? Beni çaycı yolladı da. Bolpaça Şener'den kaçak çay alabilirsin dedi. Nereye verelim abime? Karşıya geçsem yeter. Benzinin yetiyor mi? Çabuk çıkmak istiyorum ama yeter. Böyle acele olunca bizim de iki ayağa bir pabuca koyuyorsun. Faryap olmasın. Haftaya kalsa olmaz mı? Yok, ne yaptın abi, haftaya olmaz. Deniz ateş alır mı peki? Bak kardeş. Sen bir ye böyle 7500 dökül. Ben seni karşıya yüzdürmem. Uçururum. Konuşmasak da olur. İyi bakalım. Gel bakalım benimle. Ya abi, vallahi bak diyorum sana. Bu kornaya sayaç takacağım. Heh. Buradan devlet büyüklerine sesleniyorum. Aha, yılda şu kadardan fazla kornaya bastın mı? Ha, alacağın vergiyi, alacağın vergi. Bak Bora abi, İstanbul süt gibi sessiz olur. Böyle basmazlar dat dat. Şimdi beleş ya, dat dara dat dat. Adem ne yapıyorsun? Azıcık sinirlendim abi. Papatya çayı iç. Bık. Bu adam iyi geliyor. Vay arkadaş. Sorsan esnaf iş yok diye alıyor. Lan al sat şunu. Paraya para demeyeceksin Allah'ıma.